Патӑрьел районӗнче ҫак кунсенче ҫӗнӗ палӑк уҫрӗҫ. Ми-2 вертолета Шӑнкӑртам салинче вырнаҫтарчӗҫ. Унта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев та пулса курчӗ. Кашни палӑкӑн хӑйӗн кун-ҫулӗ. Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртамра лартнӑ вертолета та ҫынсем сума сӑвасси куҫкӗрет. Унпа 30 ҫула яхӑн ҫынсене ҫӑлнӑ, эмелсемпе тивӗҫтернӗ. Раҫҫей Геройӗ Николай Гаврилов генерал-лейтенант пулӑшнипе Чӑваш Ене саккӑрмӗш вертолет парнеленӗ. Ҫавӑнпа та ҫамрӑксем юлашки ҫулсенче Сызраньти вертолет училищине вӗренме каяҫҫӗ. Патӑрьел районӗнче паттӑрсен ятне ӗмӗрлӗхе асра упраҫҫӗ, палӑксен умне чечексем хураҫҫӗ. Маларах кунта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин паттӑрӗсене халалласа палӑк, Минахайдер Валитова чысласа стела лартнӑ. Паллӑ ентешӗмӗр ҫитес вӑхӑтра Чӑваш Енре пурӑнакансене тепӗр палӑкпа та савӑнтарасшӑн. М-30 гаубица вырнаҫтарма тӗллев лартнӑ. Вертолет вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче те, мирно вӑхӑтӗнче те ҫынсене питӗ пулӑшма пултарать. Вӑл сан задани тума пултарать, разведка, учебный вертолет. Вот. Вӑл такси пек ӗҫлеме те пултарать. Ҫавӑнпа та Шӑкӑртан ачисем летчик пулччӑр. Сызранский училище Шӑкӑртантан инҫе те мар. Раҫҫей Федерацин Канашӗн сенаторӗ Вадим Николаев, Мускав тӗп регионӑн тата Чӑваш Енӗн муфтийӗ Альбир Хазрат Крганов, Чӑваш Патшалӑх Канашӗн председателӗн ҫумӗ Олег Мешков Патӑрьелсене ҫак пӗлтерӗшлӗ пулӑмпа саламларӗҫ. Ҫамрӑксене шкул саккинченех тӑван ҫӗршыва юратма, хӳтӗлеме вӗрентесси тӗп тивӗҫ терӗҫ вӗсем. Эпир телевизорпа халь паянхи куна хаҫат урлӑ, интернет урлӑ куратпӑр. Ҫамрӑксем пирӗн пӑхаҫ, вӑллаҫ, итлеҫ. Украинӑра юн юхать, ҫынсем вилеҫҫӗ. Вӗсем ҫакӑн пек паллӑ вырӑнсене ҫӗмӗреҫ, салатаҫ, аркатаҫ. А эпир хамӑр чӑваш халӑхӗ пӗр чӗлхе тупса, вӑйланса ҫак пӗрлӗхре укҫа-тенкине те тупаҫҫӗ ниме меслечӗпе. Ҫавӑн пек памятниксене, мемориаллӑ комплекссене малалла уҫатпӑр. Вӑл пирӗн вӑй, вӑл пирӗн пӗрлӗх, вӑл пирӗн туслӑх, вӑл кӑтартса парать чӑваш халӑх мӗнле паянхи куна вӑйлӑ шайра пӗринпе килӗштерсе, юратса, туслӑ пурӑннине. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев Турханти психоневрологи интернатне те ҫитсе курчӗ. Ҫулсерен ҫак учреждение сывлӑх сыхлавӗн чи хӑтлӑ объекчӗ, культурӑн тӗслӗхлӗ объекчӗ тата ытти ята та тивӗҫет. Интернат директорӗ Анатолий Бабаев пурлӑхпа техника базине улӑштарнӑ, инженери инфратытӑмне ҫӗнетнӗ. Пӳлӗмсенче ҫутӑ та илемлӗ. Кунта пурӑнакансем хӑйсене пӑхакансене тав турӗҫ. Михаил Игнатьев медицина пӳлӗмне те кӗрсе курчӗ. Сменӑна килетпӗр, миҫе подопечный пирӗн, вӗсене йышӑнатпӑр сразу, лекарство принимать тӑватпӑр, обход тӑватпӑр ӗнтӗ пурне те. Хунасенчен врача ӗҫлетпӗр, пӗтӗм инъекцисем, таблеткӑсем паратпӑр. Пирӗн ҫав пек больнӑйсем кунта ӗнтӗ. Повре сехетпе паратпӑр эпир. Ирпе тӑххӑрта, вуниккӗре, вунпиллӗкре, вунулттӑра, ҫирӗмре ҫавӑн пек. Час-часах мӗнле ситуацисемпе лекме? Ӗҫлеме кун пек ӗнтӗ пӗтӗм йывӑр мар. Лекарствӑсем ҫитеҫҫӗ пурте. Нӑрваш Шӑхаль ялӗнче пурӑнакансем те Михаил Игнатьевпа калаҫма пултарнӑшӑн савӑнчӗҫ. Ҫӗр ӗҫченӗсем вырма ӗҫӗсем мӗнле пыни ҫинчен каласа пачӗҫ. Сухан вӑрлӑхне тирпейлесе кӗртме пуҫланӑ. Ҫӗрулми кӑларма пуҫламан-и? Ҫеҫкисем мӗн туса кайман-и? Ҫывӑх тухтӑрсем лексе темскерсем. Тирпейлерӗмӗр-ха халь. Ну, ҫывӑх вӑл, ой, хрушла йывӑрӑш. Ма йывӑр вара? Чӗркуҫҫи ҫинче упалянаҫҫӗ, ай, тур, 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 тур. Эпир вӗреннӗ. Регина Кубайкина, Республика.